tell dem two a dem lef inna Bro God and nah run no joke wid my ting dem inna bad man, 'cause mi nuh waan fi murder a man and nah pay funny more. Yeah, man, Mad Dog, man, mi have a look link and mash it up still differently, yuh see it, and my dog differently, yuh see it. Yo, Chop Chop, right now, long time mi nuh nyam a bwoy food, yuh know, dog. Right now, a grimy mi feel grimy inna di day, yuh know. Yuh know, mi seh, Old Dirty Brown in deh a long time. Yeah, wah yuh seh? Yo, watch ya, differently. Speaking about dat, dog, yuh know seh, yuh talk bout yuh waan sitten inna di day. And one day supposed to party with Short Cut today. Yo, watch ya now, man, Mad Dog. Dem ting ya important, yuh know, dog, yuh see it? So yuh mek dem reach a warehouse, dog, and don't stop nowhere, Mad Dog, yuh see it? Every day dem time I go from station. Yuh know di same bwoy dem from up top up so, dog. Di bwoy dem run off lick up out place. Wah yuh mean, man? Yeah, dog. So different. Watch ya now. We a mek a step and we a wait pon a lick up food. Alright. Watch ya, man. Nuh seh no more, yuh know, bredda. Move now. Just through that person. Weh yuh come from? Hey, bro, wah yuh seh? Up deh so. Up deh so weh? Yo, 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 pick up. Pick up. Dog, yuh can't seem to really get body, man. Can't get wah, bredda. Can't get wah, dada. Let go, dada. Dog. Watch it. Hey, bwoy, let go. Hey, bwoy, watch him, mi shoot him inna him bum, bum. Hey, bwoy. Yo, hold dem, man. Yo, watch it. Check wah deh. Yo, yo. Yo, I just seh waan check it, bredda. Yeah, dog, just check wah inna bag. Bumboclaat. Yo, hold. Bumboclaat! Yuh done know a Civic, yuh know. Yeah, man, when yuh see mi inna Ghetto Reality and a show name Audience. Yuh see it, pray? Yeah, man, yuh see a show weh we a produce now, name Karma. Yuh see di pray? So, Audience and Ghetto Reality, I know yuh going, so wah happen to Vitriol? Vitriol, well, Vitriol a new ting, yuh know. Well, everybody a watch it, same way, so. Di people dem nuh know wah gwaan, man, yuh see mi, but it's the show name Karma. Yuh done know what is Karma already. Yuh see it, pray? Yeah, di show yah come off a some drugs movements. Fi show yuh when some man move some man drugs and start move selfish wid it, wah can happen to dem. Yuh see it, pray? Yeah, man. Di show yah show yuh a whole heap a tings, man. Can see dem. I am a writer inna di show, yuh know. Yo, Sticka P, yuh ever talk bout writer? Mi don't ever come off, yuh know. People, hold on, pause fi a second. Gwaan done. Yo, dog, mi buy seh done, yuh know. Check inna small part a back. Class squaddy bwoy, get it! Forward now. Bloodclaat. Pussy dem shot mi. Watch ya now, mi tell di man seh mi shot dem deh inna di small part a back. Pree di levels, yuh know, viewers. A mi did tell him fi go get shot. Mi never tell him fi go get shot. Yuh see mi? No, but viewers, watch ya now, man. Yeah. Unu done know di ting going on. Pon di battlefield, yuh know, so yuh right hand a roll. Yuh right hand suppose to run lef yuh pon battlefield. No. Yuh cyaan see some police a fire some shot, bredda, and get jiji and run lef yuh friend pon di Di man a talk bout jiji. Mi see a man roll out inna di road. Vloops! Bang, bang! And buss two pon him. Weh mi fi do? Mi cyaan run cross di road go go try fi see. Watch ya, man, viewers, nuh bother watch how mi silent, yuh know, give him silent, yuh know. Yuh see it, but same way, yuh just, yuh see mi, subscribe to di Resilient Video same way, yuh know, but yuh done know. A grimy show, man. Just look out fi it still, yuh see. Yo, watch it. Kill more, kill two a dem bwoy from bwoy, yuh know. Mash dat up, man. Ting good yah so, mi general? Yeah, man, everything up, mi G, man. Ah, gwaan. So yuh nuh hear bout dem a gwaan down deh so? Aye, father, fi tell yuh, yuh know, yuh see mi deh yah mind my own business, yuh know. There's a bare things unu run yah go on now. No, man, a nuh unu, man. Get phone call bout yah. No, man, a nuh unu, cyaan unu, mi father, man. A dem a do dem ting and through mi deh yah mind my own business. Yuh nuh know wah a gwaan, yuh know, father. Yuh nuh know bout di young man weh dem shoot down deh so? Nah, sir, mi nuh know him. Nah, mi nuh know nothing, dada. So yuh nuh know no man? No man, mi nuh know no man, dada. Mi nuh know no man, dada. Alright. See, place a run, daddy, right now, mi nuh know no man. Mi know mi business. Mi fob dem, mi soap dem, all like liquor and everything. Yuh nuh know none. Have a good day. Mi nuh know no man, daddy. Alright, mi father. Don't mek mi find out seh yuh know something, yuh know. Bossy, everything good, man. Yeah. A business deh yah so, yuh know. Make sure. Man like Cook Shot, man, must know something, yuh know. Yeah, I go check him, I check him out. Hold up here. Hold on a sec. Chromatic. Check the music, man, 'cause I want, alright, sir. Weh yuh seh now, boss? Yeah, yeah, bout di incident weh gwaan down deh so. Mi nuh know nothing unu a talk bout, no, boss. Mi just come bout yah and a try yuh ting yah so, yuh know. Watch yuh car deh. A real ting. Real way. So unu seh a gwaan now, officer, 'cause a work mi a work, yuh know. Yeah, so yuh a talk to youth, yuh must know di youth dem. Mi mean seh mi nuh have youth, mi nuh haffi talk to mi youth. A mek sure seh him go right way. Mi nuh know nothing, boss. Yuh nuh know nothing bout di incident weh happen? No, mi just come bout yah, my youth. Just come. Just come bout yah come live weh deh, daddy. Yuh nuh believe him, squad? Yeah? Mi nuh believe him. Yeah. Yuh waan see mi ID? How yuh do it? Just look out, sir. See it, boss. So is everything good, bossy? Yeah, man. Him govern, man. Him govern, man. At 4 o'clock, if there's food fi sell off, yuh know. Alright, boss. Yuh know weh ting go, yeah. Yes, come back, come back. Lock down yuh place. Alright, boss. Alright. Forward. Man, this is a work, man, a work. How dem feel like? Man a snitch bout yah. A hustle, man, a hustle, yuh know, man. See it deh? A cook down di stew pork deh so already, and di bungo peas and rice over yah so ready fi serve. Hot! Yes, mi G. A watch di way road stay yah now. Yo, a weh di coke deh? Alright, now coke dem deh right deh so, dawg. Yuh see mi? Man, watch out now, mi G. Yo, wi haffi go find a man weh want di coke fi buy, yuh know. Yuh see mi? And guess what now? Wi need some gun, 'cause right now wi cyaan a move up and down wid dem yah two likkle handgun yah. Yuh see mi? Watch out now, differently, mi have a link weh wi can trade di coke dem fi some gun. Yeah. Mi nuh know if yuh up to dat, dawg, but a dat a di idea, yuh see mi? Mek mi show yuh a ting, mi G. Yuh see dat coke yah? Mi know police a look fi wi by now, yuh know, 'cause mi know dat youth deh wi shoot, yuh know, mi nuh know if him dead or him alive, yuh know. Bredda, so yuh see seh right now, bredda, wi nah trust no bwoy wid dat coke yah, yuh know. Any likkle style wi see a gwaan, yuh done know seh a one more dead body, yuh know, although mi nuh know if dat youth deh dead still, yuh know. Yuh see mi? See di ting deh right now, my dawg. Man, di ting dem deh live and direct. Right now. Right deh so yuh deh, man. Right deh so yuh deh, bredda. So weh yuh think fi gwaan bout it? Wi haffi go run a trade wid di coke dem and get two taller gun. Yuh see, Pray? 'Cause watch out now. Yuh see anything mi start, bredda, mi nah come out a it until my own fly. Yuh see, Pray? 'Cause mi nah go lay low like no fool, yuh know, mi G. Yuh see mi? So wi want some taller gun right now. So, yuh see mi? Weh yuh think, yuh mek wi sell one or wi just trade di two a dem? Wi trade di two a dem. Wi could just trade di two a dem. If wi can get even two 16, yuh know, bredda. two rifle, good. See it? Di real way, man. Chop, chop. Chop, chop. A who dat? Yo, dawg. Dada, a wah happen? Wah happen, bad man? Yo, it's a juvenile. Chop time wid him. So who yuh seh yuh see down deh so, bad man? JK a police dem. Which part? Down deh so. Yo, mad dawg, lift up di ting deh. How yuh seh? Go on. Go on. Yo, how police know some man deh pon di side, John, yuh to be fun, yo. Shoot, man, I go start shoot up some a dem bout weh dem farm, yuh know. Yo, killer, wah gwaan?